Канаш хулинче пурӑнакан Калиник Иванов ветеран ҫурчӗ ҫурхи шыв айне пулнӑ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Канаш хулин чукун ҫул урамне ҫӑмӑл автомашинӑпа та кӗме хӗн. Саккӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансен кил картинче типӗ вырӑн ҫук. Йӗри-тавра шыв тӑрать. Италири Венецире ҫакӑн пек хӑмасем тӑрӑх утса ҫӳреҫҫӗ. Иванов Калиник ветеранӑн кил хушшинче те вӗсемсӗр май ҫук. Кил хуҫин хӗрӗ Мария Калиниковна пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пек пӑтӑрмах хальччен пулман. Чи хӑрушши ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланнӑ. Урам урлӑ дренажный труба хунӑ. Ҫав труба тем кӑлтӑк ӗнтӗ унта. Паллӑ мар, те шӑнса ларнӑ, те тулса ларнӑ унта мусор. Ҫавӑнтан шыв юхса кайманнипе ҫавӑн пек кӑлтӑк пулса тухрӗ. Пулӑшуна ӗнтӗ администрацине кайнӑ пулӑшу ыйтма. Пулӑшу ӗнтӗ все кӗтетпӗр, шанатпӑр. Юнашарти ҫурта пиллӗкмӗш ҫул ҫӗклеҫҫӗ. Унта та шыв тулнӑ. Ҫемье ҫак ҫуртра тӗпленнӗ. Шалта сивӗ, ҫӑматӑпа ҫӳреҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ сакайӗнчех юлнӑ. Мӗн ӗлкӗрнине кӑларнӑ. Ҫӗрулмипе тӑварланӑ пахча ҫимӗҫ шыв ӑшӗнчех тӑрса юлнӑ. 87 ҫулхи Калиник Иванович пурнӑҫ тӑршшӗпех слесарь пулса ӗҫленӗ. Мӑшӑрӗпе пилӗк ача ҫитӗнтерсе ӳстернӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Улатӑрти Кире вӑрманӗнче ӗҫленӗ. Фронт валли вӑрман каснӑ. Пӳртре вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те ҫакӑн пек шыв тулнине ас тумасть вӑл. Ун чух сивӗ те пулман, ҫарама ҫӳренӗ майкӑпа. Вӑт халь сивӗтсе пычӗ. Пӗрмаях кашни ҫул улшӑнса пырать. Ун кунӗсем пыраҫҫӗ. Унччен ним те ҫук. Вӑт варла киле. Аку халь чуть ҫӳретчӗ-ха. Халь аку тулӑнса пырать. Ветеран ывӑлӗ Алексей ашшӗне пулӑшас тӗллевпе урам ҫулне кӗреҫепе уҫать. Анчах унпа кӑна чавнипе шыва кӑларма ҫӑмӑл мар. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен икӗ эрнене яхӑн иртнӗ пулин те администраци енчен нимле пулӑшу та ҫук. Мария Калиниковна пӗлтернӗ тӑрӑх, сивве пула ветеран сывлӑхӗ хавшанӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кайсанах ӑна васкавлӑ пулӑшу машинипе больницӑна илсе кайнӑ. Ватӑ ҫыннӑн пневмони чирӗ пуҫланнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.